kadamang denang donga sa porsion pacupang musir hota guru ko pe papa di acara jepek alai marit pola adroso pinatul hasada debata jumulu hitam martanya debata para siruana sumurung mulai tebasa ruana mi Tuhan naing jumulu disirai hatam kami ukap roh do pikiran nami asamat parbi hatam di bagasa Yesus Kristus martanya kami amin. Hita kadong asa pusat di bagasan kuarnya Tuhan Yesus Kristus atani debata hita di bagas sadarun Selasa tanggal 10 Agustus 2020 tersurat di Ulau ni Apostol Bidu Sapulsada ayat sia sonom madirok disi alai mangalusi masongarai padua halio sia kecang unang ramun dok naung ni asan ni debata ido anggo sahana di hita kadong asa pusat buasa dok di dok debata unang ramun dok naung ni asan ni debata ala persoalan na ima na bongok do si Simon Petrus du bagas ni si Cornelius na so sahorong do nasira na so halak Yahudi ido na dibadai ni haka na porsai do hotak apostel do dongan na sa Judea si Simon Petrus muasa bongok tibana tuak na so tarsunat jala bongok tibana mangan rap do nasira alani do ido na pinatorang ni si Simon Petrus jala di patorang ibana taringok tuaka binatang nama cirir do siopapat na didok debata siati mak alani do sisi Petrus toka Tuhan ninna alaya hadirok Tuhani unang ramun dok na niasan di debata lapatan na dihitak kanong asaha porsiaon bahwa memang dang bui say ramunata molonunga niasan ni debata molonunga di doktor di porbadiai bongo tibana tu si tubagas ni si Cornelius bongot doi bana jala dohot taruli si Cornelius di barita nauli ala jol manati ko roha doi bana na porsia doi bana tu de bata jahuba ala ni dihita seluhuk na kanong asa porsion ikon ingotot taro marasik pe hom ras agama marasik pe marga dohot akana asing budaya alai koningotot ta sudiru terju dangadong gabe dohonota holak kita rona toho dangadok toho aka na asing aka ras na asing aka marga na asing tau dang bui beda-beda honota alai bolonung ngaro panjo di Tuhani bolonung ngadirok debata nunga di iasan dang bui dohonota ramun alai kota jakot do saluhukna zolma dang bui ramunata saluhukna dang bui pahasi-hasi kok kita gabe mapai parbulak-bulak kita di tongani nguluton sudedo nakpe na sutar diri dope molo oleh bana majakot Tuhani sotung gabe taurai alai unang mata badai aka bangso nasing aka halak nasing hom nasing ras nasing masuk marsaur do hotita manada Tuhan Yesus Kristus alai ikota buda hodo ikota patada hodo Tuhani bisa dokter tibon asa unang ma tabayan akabar bulak-bulatun alai taingok ma molo nung ngadi yasan ni debata dan jadi dohonota ramun akana niasan ni debata amin matang yang mahita ido tutu Tuhan naung niasanmu tuk so jadi do ramun alani Tuhan hodo mangihot saluhukna hodo hapor sehami alani totong ma ho na patuduh dalan di bagasan ngulu nami sigano pari atau ngasih roham Tuhan sahat di homa barita nauli na totong miat di bagasan ngulu nami sigano pari di bagasan Yesus Kristus matanya kami asiram sak amin horas.